Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, mga pagaryami ko agama Islam, naguskanusa na mga babayami, sukalang-ulanguan o mga Muslim, san rakano sumanaw sala makalilintad na kada arayo-rayo ginawa kabarakat. Mabang sami iman tunaya oras si isa Makkah na alas City Gis sa kapipita na iman na kilang nami si Arkano nagupigimas an Amerikano agyang kaiya Baitullah. Sa manay nagyang kana na kailay niyo sa agyang kaiya laiftano naginan na Baitullahil Haram. Aginan mababaloy kiblat o mga Muslim. Sulang-ulanguan o mga Muslim sa giyang kaiya pimberang adar pasang kaiya dunia. Na giya Kaaba o di na Baitullah na aya mababaloy kiblat. Masya Allah. Pilay ni wagyang kaya kadakal sa manaya mga tao lumilibot sa giyang kaiya Baitullahil Haram na giyang kana na makararani ron ang mga tao na mga tawanan na dito tawaf padikira na giyang kutuwa dito tawaf kagi pagumra adun paman padikira na dito tawaf kagi paman na sumyulod sa giyang kaiya Baitullahil Haram. Mga pagaryami, mga bubayami, tanto doon kumapya, kagada mo Muslim, igira manuto, miyatagus kaniyan sa giyang kaiya darpa Baitullah, miyakasul sa giyang kaiya Kaaba, na sukapipi aginawa, kagada miyan na tigtano, diniyan na kagaga mamagusay wanto na kagudamiya na kapitpiaginaw. Mga pagaryami sa manayan na kubantayan niyo wag yung ayakada kala mga tao. Ada kala mga tao matatago sa giyang kaiya Baitullahil Haram. Mga pagaryamig yung kana na rugo niya naginan din sa Hajarul Aswad. Malutan na ron kilang nagyang kana na Hajarul Aswad, naginan din sa Hajarul Aswad nagyang kana na rugo mapapantag tano. Niya kada-kada mga Muslim kabayiran na makasyum siran. Ginansubsyuman na tigtan. San matatago so may tamaator o di natigtan wa Blackstone psyuman o mga Muslim. Yang kana na Hajarul Aswad na ayatutulan san na aturanan si idin na kinuha si iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kanang paman kilangan tanoro na lagi do bulawan naginan sumaka yang nanake kinilang tanoro na mapapanpantapantag tano naginan sumaka mo Ibrahim atat inan sumakamu Ibrahim. Yang apa narugo na puro mananakbo naginan su Hajarul Aswad. Adna tumitindugo na polis. Naginan su Hajarul Aswad psyuman o mga Muslim. So mga bangsami, importante na miyakilang Amerikano agi ang kaiya Baitullah.
Ada. Katana ro. Mga bangsami na importante na miyakilang Amerikano agi ang kaya Baitullah. Agi ko to kabasa Qur'ano agi nan sukiblat o mga Muslim. Sa kataya sa mga pagarinyo ang mga Muslim matatagusiran sa agi ang kaya sulda Baitullah. Adna montudo na di sira ni mamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala adna pabati ang sa Quran singka kilay mga bangsami uli na kasaksi aging kuto mga tawa pagkagura o siran igira manuto miyahadapiran na Baitullah pagusura giyang kutwa para teran si ko Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa diran di kapakapamanganin na raksa pagkagura oksiran malagid nagyang kutwa bubayan nagupaman na kalak si ko mga kasiksaan o kadanantan wa rabbul alamin mga tawa kabayairan na tarimaan wallahi ang kutwaliran di kapamangan ni sarila mga tawa ayag na kabayairan na mapadisiran ko mga tawa pamakataubatan wallahu subhanahu wa ta'ala yung mga bangsami na ipiliutanod na miya pasad tanu tawaf na naipli tanod niya sa tanu buto man giyang kaya live tanu importante na kaya masaan yun na gumiya kailangan kang sirkan wag yung kaya Baitullah na panganing ko si Allah so da sayapan na makasong makapamisita mabalo yaduyufur rahman na maka sungsaya rizkian wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga gusto niya na makasungsaya so man sumya makasungsaya na pamakakasuyong kano sayaw kadunantan wa rabbul alamin Lagi na ni pangani Amerikano mga bangsami sa siya tanong butong kaya tugu isa diyang kagiyang kaya di tanong di kapag live wala sangkan wallahu subhanahu wa ta'ala nagu tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga panganitano sa mga hajj o mga kadisa diyang kaya Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh